كل ما لم يسأل الصالحون. الفاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلاة الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين. وثم إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين أينما كانوا، حلت روحهم يا رب العالمين، ولجميع مؤلفي الكتب النافعة، خصوصا إلى أرواح من قرأنا كتبهم في هذا الدرس، الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بافضل الحضرمي، وثم إلى أرواح شارح الشيخ العلامة ابن حجر الهيتمي، ثم إلى أرواح السيد أحمد بن زين العلوي الحبشي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع سلاسل الإسناد، وخصوصا إلى أرواح جدنا الشيخ بن عبد الله البنجري، والشيخ كشف الأنوار بن حاج إسماعيل البنجري، الشيخ محمد زين وأصولهم وفروعهم، المنتسبين المتعلقين أجمعين. الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وسائر المسلمين أجمعين، وتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسكنهم الجنة. بنية أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يفقهنا في الدين، يعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل، وإلى روح عبدك الفقير المنتقل سيدي الشيخ الحبيب عمر بن حمد الجامي، وتغشاه بالرحمة والمغفرة، ويجمع مع جده المرسل سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. على هذه النية وعلى كل ما أسلف الصالحون جميعا، شامل خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يوم الدين. إياك نعبد. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. فصل. Nah, bermula ini satu fasal yang membahas tentang ijtihad dalam menentukan air. Setelah musannif membahas tentang hukum air, air yang dapat digunakan untuk beistinja, ya, bewudu, mandi, dan yang lainnya, yaitu air mutlak. Kemudian air nang kada kawa dipakai, air musta'mal, air yang mutanajjis kada kawa dipakai. Nah, setelah membahas itu seberataan, lalu sidin membahas tentang ijtihad pada air, yaitu ketika ada dua wadah yang berisi air yang diragukan salah satunya, ya, sebuting banyu mutlak, sebuting diragukan, ini banyunya ngini anu mutanajjis misalnya, terkena najis. Nah, bagaimana cara memanfaatkan atau cara berijtihad pada dua wadah yang berisikan air tersebut? Nah, ini akan dibahas beliau. Tamam. Jar sidin, "Idza isytabaha alaihi tahirun bimutanajjisin." Apabila samar atasnya, atas seseorang nih, tahirun, oleh air yang suci, bimutanajjisin, dengan air yang terkena najis. Nah, jadi ada dua wadah. Dalam wadah tadi ada banyu. Banyunya sedikit, kurang dari 2 kullah. Lalu wadah tersebut, wadah nang sebuting banyu mutlak, banyu nang sebutingnya mutanajis. Tapi karena inya betatai lalu bingung. Ya kah? Nang mana banyu mutlak, nang mana banyu mutanajis. Nah, bolehkah dimanfaatakan? Salah satunya boleh dengan cara ijtihad. Jar sidin, ijtahada. Niscaya berijtihadlah ia. Wa tatahhara bima dhanna taharatahu walau a'ma. Dan ia bersuci dengan air yang ia sangka sucinya, sekalipun buta. Nah, tapi tadi amun seandainya banyunya mutanajis, arti banyu mutanajis, banyu bakasnya banyu mutlak, lalu takana najis, sehingga inya menjadi mutanajis. Beda lawan banyu najis. Lamun banyu najis itu kada kawa beijtihad, kada boleh beijtihad. Kayapa banyu najis tu, jar? Banyu nang memang inya najis, seperti misalnya banyu kamih, banyu najis kah. Mun sebuting banyu biasa, banyu mutlak, sebuting banyu kamih, ini balik aja kedua-duanya, kada usah beijtihad. Balik kedua-duanya, amun seandainya ada banyu di lain, beudu di lain. Amun seandainya kadada banyu, batayammum. Jadi apa hukum ijtihad pada banyu ini? Banyu nang tersamar, sebuting mutlak, sebuting mutanajis, napa hukumnya? Lamun seandainya kadada banyu nang lain kecuali dua buting nitu, maka ijtihad hukumnya wajib. Tapi kalau seandainya ada napa? Ada banyu nang lain, nya di rumah bisi dua wadah, sebuting mutlak, sebuting mutanajis. Tapi rumahnya behigaan lawan langgar. Kan di langgar banyak aja banyu. Boleh lah inya beijtihad, boleh. Ya kalo, walaupun inya mampu mendatangi banyu nang jelas-jelas ada, banyu nang yakin adanya, tetap inya boleh berijtihad, tapi kada wajib. Amun seandainya kadada lagi banyu kecuali dua buting nitu, maka beijtihadnya hukumnya wajib. Tamam. Nah, jadi ada berapa? Ada tiga masalah sebenarnya pada ijtihad ini. Apabila misalnya nang tasamar banyu mutlak lawan mutanajis, maka inya boleh beijtihad. Hasil ijtihadnya boleh inya pakai, boleh inya beudu dengan air nang inya sangka suci. Kalau seandainya sebutingnya najis, banyu mutlak tasamar lawan najis, seperti kamih tadi, nang ini kada boleh beijtihad. Ada kalanya campur keduanya, luruk, kemudian buang, ada kalanya langsung buang berataan. Lah. Adapun kalau seandainya banyu mutlak tasamar lawan banyu musta'mal nang kada mutanajis, tapi inya kada mensucikan, kada banyu mutlak, seperti misalnya banyu mutlak lawan banyu musta'mal, banyu mutlak lawan banyu mawar. Banyu mawar semalam sudah kita jelaskan, banyu mawar nang dimaksud fuqaha yaitu ekstrak dari air mawar. Jadi babunga mawar tu diparah, banyunya ditanai, diulah urang jadi wewangian. Ya, wadah kita sini jarang pang urang menggunakan banyu mawar itu. Munnya ada urang handak mandi bunga, bunga di pasar aja, randam urang, mandi bunga aja. Tapi nang banyu mawar nang asli sebenarnya, nang ekstrak dari perahan mawar itu, itu jarang urang gunakan untuk kita, ya kalo. Mun di Arab banyak. Nah, bahkan ada anu kantornya, napa, pabriknya. Nah, itu. Ala kulli hal, kalau banyu mutlak tasamar lawan banyu musta'mal, tasamar lawan banyu napa? Atau banyu napa tadi, banyu mawar, maka inya kada perlu berijtihad, tetapi inya berudu dari masing-masing wadah. Kada perlu ijtihad. Nah, jadi ada tiga gambaran. Banyu mutlak dengan banyu mutanajis, banyu mutlak dengan banyu najis, banyu mutlak dengan banyu yang kada najis, suci inya, tapi inya kada mutlak. Nah, tiga gambaran. Taib. Nah. Tapi nang ngaran urang baijtihad ngini disyaratakan harus ada tanda kawa inya baijtihad. Amun kadada tanda, kada boleh baijtihad. Tanda-tanda menentuakan bahwa ini nah nang mutanajis, ngini nang mutlak. Seperti salah satu wadahnya ada bercak binatang, anjing misalnya. Salah sebutingnya kadada bercak. Oh, berarti nang ada bercak anjing nitu, nitu nang napa? Mutanajis. Atau misalnya banyunya bakurang. Nang ini hibak, nang ini bakurang. Oh, berarti nang bakurang ni bakas diminum oleh anjing misalnya. Waliyadzubillah. Ala kulli hal. Nah, ini pembahasan tentang ijtihad pada banyu. Nah, ada beberapa syarat. Nang pertama jar syaratnya harus dari kedua wadah tersebut asal dalam suci. Asal dalam suci. Artinya, kaya banyu mutanajis tu kan bakasnya inya kawa diulah basuci. Banyu mutlak, lalu kena najis. Beda lawan misalnya banyu mawar. Banyu mawar tu kadada asal pada kesuciannya. Banyu mawar tu kada kawa diuduakan dari awal. Maka inya kada napa, kada kawa digunakan, anu, kada kawa anu baijtihad pada banyu mawar nang tersamar dengan banyu mutlak. Mintu. Ala kulli hal, anunya banyak, ya. Anu, syaratnya banyak. Nah, itu tadi di antaranya nang diijtihad itu harus ada asal pada sucinya. Asal pada sucinya. Artinya bakasnya kawa dipakai, lalu kada kawa lagi dipakai. Lamun mulai awal kada kawa dipakai, kada kawa diijtihadi banyu tersebut. Nah, kemudian nang tadi kedua, ada alamat pertanda kawa kita menentuakan nang ini nang mutlak, nang ini nang mutanajis. Nah, dan ada beberapa syarat nang lain. Taib. Qala wa idza akhbarahu bitanajjusihi thiqah, dan apabila memberitahu dengan mutanajisnya oleh orang yang terpercaya, orang yang adil. Wa bayyana sababa, dan ia menjelaskan sebab. Jar inya, aku semalam ja melihat ni banyu ikam itu semalam dikinum oleh anjing, atau aku melihat ni banyu ikam sebuting ini keguguran bangkai tikus, lalu aku ambilakan. Jadi itu mutanajis banyu tu. Nah, bulihkah kita maambil omongan urang tadi, kada usah beijtihatan deh. Nah, au kana faqihan muwafiqan, atau adalah ia urang nang mahabarakan nih faqih, nih ahli fikih, muwafiqan, yang sama madhab. Artinya urang ni ulama anu madahakan lawan urangnya ngini ya bermadhab Syafi'i sama lawan kita. Nah, sama ada inya menjelasakan sebab mutanajis atau kada. Nah, napa jawabnya? I'tamadahu. Niscaya memperpegangi ia akan dia, akan omongan si faqih tersebut. Jadi alhasil, kalau seandainya ada urang nang memadahakan bahwa ni banyu ikam ni bakasnya keguguran najis, biar urang ni kada ulama, tapi inya memadahakan sebabnya, jar inya ini keguguran najis, najisnya nitu bangkai tikus. Nah, berarti dipadahakannya sebabnya. Nah, ini omongan urang ni kawa diambil. Jadi kada perlu lagi kita syak, ragu-ragu, langsung buang aja banyu nang tadi mutanajis tadi, langsung uduakan nang sebutingnya. Nah, atau misalnya urang ini nang memadahakan lawan kita tuan guru, madhabnya sama lawan kita. Lamun nang madahakan tuan guru, kada usah kita takuni napa sebabnya, taalim urang pada sorong. Napa sebabnya jadi mutanajis, kada usah. Langsung ambil napa nang disebutakan oleh si tuan guru tersebut. Nah, itu. Jadi banyu nang dipadahakan sidin, itu ja sidin semalam keguguran bangkai tikus, balik aja langsung. Pakai langsung nang sebutingnya. Nah, ini masalah ijtihad. Ini walaupun jarang terjadi, tapi mungkin bisa aja kita Sewaktu-waktu napa? Anu tepakai masalah ini. Sewaktu-waktu mungkin tepakai. Nah. Nah, sekarang pembahasan hanyar tentang menggunakan wadah nang terbuat daripada emas dan perak. Napa hukum menggunakan wadah? Wadahnya ini diulah, ya, dibikin dari emas dan perak. Napa hukumnya? Nah, inya hukum asalnya dulu, segala jenis wadah itu halal digunakan. Ya. Bahkan buatan orang non muslim. Kalau pang misalnya wadah made in Cina, oh, ini kan Cina menguasai pasar ya kalo. Sampai ke wadah misalnya inya nang beulah orang Cina tuh banyak orang non muslimnya. Orang muslim sedikit aja di situ dari segi populasi warganya ya lah. Walaupun amunnya dihitung ja jumlahnya bersaing aja lawan muslim Indonesia dari segi jutaannya, dari segi penduduknya. Tapi karena di Cina tuh penduduknya miliaran, jadi amunnya dihitung pakai persen dikit aja anunya muslimnya. Nah, walau wadah buatan orang kafir non muslim boleh kita menggunakan, kada masalah. Ya kah? Tetapi ada dua wadah nang kada dibolehkan oleh ulama untuk digunakan, yaitu wadah yang diulah daripada emas dan perak. Nah, ini akan dibahas sidin. Nah, jar sidin, faslun wa yahrumu isti'malu awani dzahabi wal fiddati illa li daruratin. Dan haram menggunakan wadah-wadah emas dan perak. Artinya wadah yang dibikin dari emas dan perak. Baik untuk dirinya atau untuk orang lain. Walau orang lain tadi kenanakan. Ya kenanakan jua lagi jar, balum balik berakal. Jadi anu inya anu apa pemandiannya bak mandi bayi dibuat dari perak atau dari emas. Tetap haram, kada boleh, nang berdosa nang tuhanya. Nah, jadi walaupun anak kecil kada boleh diberikan wadah-wadah nang terbuat daripada emas dan perak kecuali darurat. Kayapa darurat? Lamun kadada lagi wadah nang lain kecuali emas dan perak. Kadada lagi. Sepasaran orang menjual wadah emas perak aja. Pabila lagi ini waktunya gini. Ya kah? Tapi jar sidin kalau seandainya darurat kadada lagi wadah nang lain, boleh digunakan. Itu tadi menggunakan, amunnya menukar aja pang diulah jadi hiasan pajangan. Tapi piringan emas dan perak ditukarnya diulahnya pajangan, bolehkah? Kadakah? Nah, jar sidin wattikhadzuha, dan mamilikinya. Walau ina'an shaghiran, sekalipun wadah yang kecil. Kenapa kada boleh memilikinya jua? Mun menggunakan wajar, mun memiliki ja diulah pajangan kada boleh jua. Karena manusia ngini sifatnya pangapinginan. Boleh jadi sewaktu-waktu nang pajangan tadi, cobai pang ja sekali-sekali ja. Nah, jadi jar ulama, ya kah, ditutup anu pintunya sama sekali. Amun bisi pasti kepingin, handak jua cobai. Jadi meulah pajangan pun juga kada boleh, haram. Itu dalam madhab kita, madhab Syafi'i. Nah, jadi munnya urang takalimbatan sugih misalnya, lalu handak beulah pajangan, pajangannya model kaya cangkir kah, atau misalnya piring kah, terbuat dari emas dan perak, walau halus, haram. Ada kalau orang bejual misalnya napa ngarannya nang oleh-oleh tuh biasanya napa? Cedera mata kah? Halus banar sini aja misalnya. Tapi berbentuk anu wadah. Piring kah? Cirat kah? Cirat nitu tuh masuk wadah jua. Ember kah? Halus, miniatur ngitu, halus. Kada boleh jua, haram hukumnya. Jar sidin tadi, واتخاذها ولو إناء صغيرا. Nah. ومكحلة, dan tempat celak. Urang bahari becelak. Celak tuh bahari ada wadahnya mintu. Mun wahini celak nitu celak anu model kaya korek api ja lagi, celak tarim. Ya kah? Amunnya celak nang urang bahari tu bawadah. Nah, wadahnya nitu terbuat dari emas dan perak, haram jua hukumnya. Bahkan jar ulama, ya, yang bilahnya nang biasanya inya kan celak bawadah, ada bilahnya. Bilahnya nitu dibuat dari emas dan perak, haram jua. Kada boleh. Nah. Nah, inya kanapa gerang jadi kada boleh segitunya memakai emas dan perak, menggunakan wadah terbuat dari emas dan perak nih hukumnya haram, kenapa gerang? Oh, alasannya jar karena itu dapat mematahkan hati fuqara. Urang-urang fakir tu pinandu banar lawan emas lawan perak. Jadi amunnya inya melihat tu nah, lalu patah aja hatinya, jinya aku nang gasan dipakai di awak aja kisahnya kada kawa nukar. Galang, kalung, anting kada kawa nukar. Inya kisahnya malah wadah pepiringannya, ciratnya misalnya terbuat dari emas dan perak, patah hati urang fakir, nitu nang mengakibatkan hukumnya haram. Lamun apa? Lamun anu wadah nang terbuat dari selain emas dan perak, biar lebih larang daripada itu, kada haram. Kenapa? Urang fakir jarang pinandu. Inya nang pinandu emas perak gitu aja. Amunnya nang kaya batu membatu, walaupun batu tu kadang bisa lebih mahal daripada emas dan perak, kada apa-apa, aman aja. Entah. Nah, sekarang kalau seandainya mintu pang ada misalnya wadah, wadah ngini retak, bolehlah kita tapali, tatapalannya emas perak. Ulang. Jadi kada wadah sebijian itu emas dan perak, kada. Wadah ni bencar tapali lawan emas lawan perak, boleh kah kada kah? Nah, lamun emas maka mutlak hukumnya haram. Karena itu jar sidin, وما ضبب بالذهب, dan sesuatu yang di napa, dilapis dengan emas. Sesuatu nang dilapis dengan emas. ما ضبب بالذهب. Maksud dilapis di sini itu deh, anu potongannya atau apa ditampalak, ditempelakan lah. Nah, atau dicat misalnya, bisa aja cat, tapi catnya emas. Nah, itu kada boleh jua. Amun seandainya diganggang di api, lelehan emasnya. Tapi ujar ulama, mun seandainya tipis banar, ya, kalau seandainya tipis banar, anu, amun diganggang di api kada lelehan, napa hukumnya? Khilaf. Tapi nang mu'tamad tetap kada boleh. Tetap kada boleh. Tamam. Nah, ini kalau emas. Tapi kalau seandainya inya itu perak, kalau seandainya perak, nah ini ada rincian. Lamun seandainya gonol tapalannya, tapalannya gonol dan untuk perhiasan banar aja, ya, untuk perhiasan banar aja, maka Hukumnya napa? Hukumnya kada boleh. Lamun gonol dan untuk perhiasan. Nah, tapi kalau seandainya inya gonol karena hajat, boleh tapi makruh. Lamun halus, lalu anu halus lawan hajat, ada halus, apa tadi, tapalannya daripada perak, bentuknya halus dan diperlukan karena ada hajat, maka hukumnya boleh tanpa makruh. Jadi ada berapa tah? Amun seandainya gonol untuk perhiasan, maka hukumnya haram. Namun seandainya gonol tapi karena ada hajat, hukumnya boleh tapi makruh. Lamun seandainya halus tapi karena hajat, boleh tanpa makruh. Sebuting lagi, amun seandainya halus untuk perhiasan, maka hukumnya makruh. Boleh makruh. Tamam. Qala wa la yahrumu ma dubbiba bil fiddati illa dabbatan kabiratan lizinah. Dan tidak haram sesuatu yang di napa, ditempeli tadi, ya, dengan perak, kecuali tempelan yang besar karena perhiasan. Nah, atau tadi kan contoh kita tadi misalnya napa, anu, bencar lah, lalu ditempeli lawan perak. Atau misalnya hanya sekedar perhiasan banar aja. Urang misalnya anu bisi misalnya tahu guci, tempat urang gasan anu, ya guci lah, tahu guci ya kalo. Nah, lalu guci tadi ditempeli urang lawan perak misalnya, peraknya gonol, itu hukumnya haram. Kadada kerusakan, kadada, tapi anu, potongan perak gonol diandak urang, haram hukumnya munnya gonol untuk perhiasan. Amunnya halus, pernak-pernik halus-halus gitu, diandaki menghiasi guci aja, itu hukumnya makruh mun gasan perhiasan. Lamun untuk perbaikan tadi, misalnya ada bencar tadi di anu, ditempeli lawan potongan daripada perak, amun seandainya inya napa, halus, kada makruh. Lamun seandainya gonol tapi untuk keperluan, makruh. Nah, itu tah. Nah. Wa yahillul mumawwahu bihima, dan halal, ya, yang dioles dengan keduanya. Dioles atau dicat dengan keduanya, dengan emas dan perak. Lamun seandainya diandak di atas api, diganggang di atas api, kada meleleh. Lamun seandainya meleleh, maka hukumnya kada boleh. Nah, naam, amun seandainya pang misalnya, ya, wadah nitu dibuat urang dilapisi dengan sesuatu nang mutanajis, dengan sesuatu nang najis, ya kah. Mungkin ada wadah, wadah nitu dicat atau misalnya untuk memperkuat wadah tersebut lalu diolesi dengan sesuatu nang mengandung najis. Napa hukum menggunaakan wadah tersebut? Nah, hukumnya lamun seandainya wadah tadi difungsikan untuk meletakkan sesuatu nang basah, kada boleh. Kenapa? Karena sesuatu nang basah tadi umpat jadi najis akhirnya. Tetapi kalau seandainya wadah tersebut nang diolesi orang dengan sesuatu nang najis digunakan gasan sesuatu nang suci, nang apa, nang karing, basah lawannya karing ya kalo, dan untuk sesuatu nang karing, untuk menyimpan napakah, napakah. Nah, maka hukumnya boleh. Jadi menggunakan wadah yang diproduksi dan diulah dengan benda nang di situ ada najisnya, apabila difungsikan untuk sesuatu nang basah, kada boleh. Lamun seandainya karing, boleh. Nah, itu disebut oleh anu, Syekh Ibn Hajar di dalam kitab Minhajul Qawim. Jar sidin di sini nah. يحرم استعمال الإناء النجس في غير جاف، في غير جاف. Kenapa? لأنه ينجسه. Karena dia meulahnya, meulah nang benda nang basah tadi mutanajis. Jadi haram menggunakan wadah nang mutanajis pada selain benda nang karing. Nah, kemudian habis ini sidin membahas tentang hukum kesunnahan bersiwak. Nah, napa hukumnya seseorang itu menggunakan siwak? Tentu siwak ini hukum asalnya sunnah. Tetapi terkadang inya bisa menjadi muakkad. Sunnah muakkadah, artinya sunnah nang up level sudah lah, tinggi lah kadar kesunnahannya. Sunnah banar, artinya sunnah nang kuat. Pada beberapa napa? Pada beberapa tempat. Tetapi dulu hukum asalnya pabila aja, di mana aja sunnah kita basiwak. Nah, sini kena dibahas sidin. Ya, siwak nitu apakah harus memakai alat tertentu, kayu siwak, atau misalnya bebarang aja, atau nang kaya apa? Ada kriterianya kena dipadahakan sidin di sini. Nah, jar sidin, فصل يسن السواك في كل حال. Nah, disunnahkan siwak pada setiap keadaan. Kapan pun dan di mana pun, apa pun aktivitasnya. Ya kah, nang baik-baik maka sunnah basiwak. Karena banyak banar hadis nang memberikan, menyatakan hukum kesunnahan basiwak dan keistimewaannya. Sahibul Bughyah sendiri, ya, Sahibul Bughyah ada kitab ngarannya Bughyatul Mustarsyidin, ya, karangan Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur, Al-Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Di situ sidin membicarakan tentang keistimewaan basiwak, banyak banar, puluhan. Di antaranya nang cocok gasan penuntut ilmu, urang nang basiwak itu menajamkan kecerdasan dan meningkatkan kepintaran. Cerdas lawan pintar beda lah. Kadang urang tuh pintar tapi kurang cerdas. Urang cerdas nih inya pemahaman, ya, kreatif, lebih ke kreatif tuh urang cerdas. Mun urang pintar tuh bahapal kuat biasanya mintu kan. Ada urang nang harat bahapal, setumat hapal, tapi mun ditakuni di luar hafalannya bingung. Tuh urang tuh berarti kurang cerdas. Ada urang nang cerdas, nya bahapal misalnya sedikit ja hafalannya, cuma pintar banar mengias-ngiasakan, kreatif banar urangnya, anu cerdas ngarannya. Siwak ngini kawa meningkatakan keduanya, kecerdasan dan kepintaran. Nah, itu يقوي الفطنة, meningkatkan apa? Kecerdasan. وهكذا. Kemudian jua siwak ini jua di antaranya menguatkan apa? Gigi. Nah, siwak menguatakan gigi. Kemudian jua pulang يصفي napa? يصفي الروح, membeningkan roh. Jadi hati kita, roh kita, ya, itu misalnya banyak kotorannya, banyak maksiat, di antara sesuatu nang kawa membeningakan roh kita, ya, itu napa? Siwak. Banyak banar manfaatnya. Untuk urang nang sakaratul maut, ya kah? Siwak ini faedahnya mempermudah keluar roh. Jadi urang pina ngalih keluar rohnya, ya, lawas banar kada sing matian, siwaki. Itu di antara nang mempermudah keluar roh, siwak. Bahkan Rasulullah Di akhir hayatnya, ya, sidin apa, minta siwaki lawan Sayyidah Aisyah. Ada salah seorang sahabat masuk ke dalam kamar Sayyidah Aisyah menjenguk Rasulullah, di sakunya ada siwak, siwaknya panjang keluar dari saku, kelihatan Rasulullah siwak tersebut. Jadi Rasulullah kada bapender melirik ke mana, ke siwak nang ada di saku baju orang tadi. Jadi jar Sayyidah Aisyah, "Pian handak basiwak kah?" Nabi beunggut. Lalu diambil Sayyidah Aisyah siwak nang di saku baju orang tadi, dimamahakannya oleh Sayyidah Aisyah. Karena Rasulullah sudah lemah. Ya, dimamahakan sidin biar lembut napa siwak tersebut, lalu disiwakinya Sayyidah, disiwaki Sayyidah Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jar Sayyidah Aisyah, di antara kebanggaanku, jar sidin, bahwa air liurku bercampur dengan air Rasulullah di akhir hayatnya. Napa sidin memamahakan siwak, siwak nang gasan dipakai oleh Rasulullah. Mahal syahid, Rasulullah tuh saking senangnya dengan siwak sampai sidin di detik-detik terakhir sakratul maut sudah, peribahasanya di asuhan Sayyidah Aisyah sudah, masih mencari siwak. Nah, jadi siwak ni muakkad banar. Nah, itu tadi salah satu fungsinya memudahkan keluar roh. Nah, yusannu siwaku fi kulli halin. Tapi kada kalah pentingnya, selain siwak nih ada nang ngarannya takhlil. Takhlil ngini bahasa kitanya aja betusuk gigi. Itu sunnah jua hukumnya. Mun seandainya kita tuntung memakan sesuatu nang mengakibatkan kita kesulitan, makan daging, makan ayam, makan kambing, ya kah, kesulitan misalnya terselip napa daging tersebut di sela-sela gigi, itu hukumnya sunnah untuk dibuangi, sunnah. Dan apabila kita kuit beistilah, jangan ditaguk, makruh hukumnya. Amun seandainya inya telepas sorongan di sela-sela gigi tadi, lalu kita taguk, itu kada apa-apa. Lamun kita kuit, ya kalo, lalu palaran jar, dimakan aja tadi nang anu bakas nang daging kesulitan tadi, nitu hukumnya makruh. Nah, jadi bakuit giginya hukumnya sunnah. Kenapa? Karena itu biar kita handak basiwak nang kaya apa aja, kada mau hilang baunya. Kesulitan tuh amun seandainya kita tah ada sulit, nah, gigi, apa tuh, sulit daging, daging sapi kah, daging kambing kah, amunnya kelawasan baunya subhanallah busuk. Ya kalo, bau banar. Biar besikat gigi nang kaya apa aja, munnya kada dikuit, tetap napa? Bau. Nah, karena itu sebelum siwak, takhlil. Khususnya di saat kita napa? Di saat kita anu handak tuntung makan, disunnahakan kita betusuk gigi tadi, membuangi napa? Menguiti sesuatu nang terselip, daging apa segala macam di gigi kita, hukumnya sunnah. Nah, yusannu siwaku fi kulli hal. Wa yata'akkadu lil wudu'i, dan menjadi muakkad, artinya menjadi kuat sunnahnya, lil wudu'i, untuk wudu atau karena wudu. Karena ada hadisnya, jar Nabi, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu." Dalam riwayat inda kulli shalah. Ada riwayat inda kulli wudu, ada inda kulli shalah. Jakanya aku kada memberati umatku, niscaya aku perintahkan mereka basiwak ketika setiap kali wudu. Jadi sebelum kita baudu, basiwak dulu, hanyar baudu. Hukumnya napa? Sunnah muakkadah. Yata'akkadu lil wudu. Was salati, di sini membuang mudhaf. Nah, asalnya ta wa iradatis shalah, dan handak sumbahyang. Lamun orang handak sumbahyang, ya kah, maka inya napa? Sunnah muakkad basiwak. Likulli ihramin, bagi setiap kali takbiratul ihram, walau sumbahyang sunnah. Setiap kali handak maangkat takbir, sunnah muakkad basiwak. Nini nang ngalih banar di saat tarawih. Tarawih berapa kali takbiratul ihram? 10 kali. Karena per dua rakaat salam. Oh ya enggak? Nah, jadi setiap kali napa? Setiap kali salam handak takbiratul ihram sumbahyang pulang bahasa besiwak. Tunggal salaman, tunggal napa? Tunggal maangkat takbiratul ihram. Tunggal dua rakaat besiwak. Biar bau mulutnya kada berubah, hanyar sumbahyang tadi ja dua rakaat, besiwak pulang lah. Biar kada berubah bau mulutnya, sunnah muakkad besiwak. Nah, nang ulun lihat ini nang menggawi ini ya kah Habib Umar. Nah, Habib Umar sidin sumbahyang tarawih, saban kali sidin handak maangkat takbir, siwak tu sidin, nya sidin apa? Sumbahyang. Nah. Nah, ini ada hadis mintu jar. Hadisnya apa? Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwak. Dua rakaat dengan siwak itu lebih baik daripada 70 rakaat tanpa siwak. Ini hadisnya hadis sahih, diriwayatkan oleh, di sini di dalam kitab sini Syekh Ibn Hajar mengutip hadis tersebut. Jadi dua rakaat tah basiwak kita lebih baik daripada 70 rakaat tanpa siwak. Nah, siapa ada basiwak tu setumat banar. Tapi afdal banar. Lebih baik daripada 70 kali, 70 rakaat. Nah. Mun nang kaini pang, pas waktu handak sumbahyang kada ingat basiwak. Dalam sumbahyang hanya ingat, astagfirullah, aku kada ingat basiwak tadi handak sumbahyang. Kayapa caranya? Ujar ulama ta, ya kah, amun ingat jar sidin, sunnah kita anu, sunnah kita basiwak dalam sumbahyang, tapi jangan sampai melahirkan tiga gerak berturut-turut. Nah, jadi ini saking muakkadnya napa? Basiwak. Haratan sumbahyang, ingat, aku tadi kada ingat basiwak sebelum sumbahyang, sunnah apa, basiwak di dalam sumbahyang. Sunnah. Nah. Wa iradati qiraatil Qur'an, dan ketika ingin membaca Al-Qur'an. Handak membaca Al-Qur'an, sunnah basiwak. Wal hadis, dan hadis. Handak membaca hadis, sunnah basiwak. Wadzikri, dan zikir. Handak berzikir, sunnah basiwak. Ditambahi Syekh Ibn Hajar, wa kadza kullu ilmin syar'i. Seperti itu pula semua ilmu syariat. Kalau pang handak belajar ilmu nahu misalnya, ilmu sorof misalnya lah, ilmu syariat jua. Nah, sunnah jua napa? Basiwak. Intinya munnya handak tulak ke majelis, tulak ke sekolahan, jangan kada ingat membawa siwak. Ulun dahulu belajar Al-Quran, ya, belajar Al-Quran. Pas waktu ujian, kada ingat tabawa siwak. Jadi jar gurunya, ikam pilih dua buting ja. Ikam handak umpat ujian mangaji kah? Iya kah? Mun handak umpat ujian mangaji, turun satumat cari siwak. Atau ikam kada usah umpat ujian hari ini ja. Kenapa? Kada ingat tabawa siwak. Wa iradati qiraatil Qur'an wal hadisi wal dzikri. Nah, kemudian basiwak jua sunnah muakkadah ketika gigi baubah warna, wasfiraril asnan, dan menguning gigi. Jadi munnya gigi pina kuning, muakkad banar basiwak. Ya kah? Wasfiraril asnan. Nah. Wa dukhulil baiti, dan ketika masuk ke dalam rumah. Wal qiyami minan naum, dan ketika bangun dari tidur. Jadi haratan bangun daripada guring, nang pertama dicarii siwak, basiwak, jangan HP. Nah. Jadi bagus banar bisi siwak ni di berbagai tempat andaki, di higa peguringan sebuting, di anu, di kamar mandi sebuting. Jadi munnya handak baudu kada salang mencari siwak lagi, ada sudah siwak khusus kamar mandi, basiwak. Siwak khusus di peguringan, jadi pas bangun daripada guring lah, Pak, basiwak. Siwak dalam kontong sebuting. Jadi munnya handak tulak ke majelis, ya kah, ada siwak. Nah. Wal qiyami minan naum wa iradatin naum, dan ketika ingin tidur. Jadi handak guring sunnah basiwak, pas bangun pun sunnah basiwak. Wa likulli halin yataghayyaru fihil fam, dan untuk setiap keadaan yang berubah padanya bau mulut. Nah, pada setiap keadaan nang berubah bau mulut, sunnah basiwak. Khususnya makan makanan nang babau menyengat. Limbah tuntung memakan itu tak sunnah basiwak, tuntung makan iwak karing. Lah. Iwak karing bacarancam pulang, bah. Iwak karingnya bau, carancamnya pulang bawang habang, bau jua. Ya kan, ini muakkad banar nih. Napa besi? Besiwak. Nah, wa likulli halin yataghayyaru fihil fam. Tetapi ya, khusus gasan orang nang berpuasa, maka ada hukum tersendiri. Lamun seandainya sudah masuk waktu duhur, maka makruh bagi orang nang puasa basiwak. Wa yukrahu lis-shaimi ba'da zawal, dan dimakruhkan bagi orang yang puasa setelah zuhur. Zawal galincir matahari, artinya zuhur. Jadi amunnya sudah masuk waktu zuhur, napa? Makruh. Sekalipun inya berubah bau mulutnya, tetap hukumnya makruh. Kenapa? Karena ada hadis, la khalufu famis shaimi atyabu indallahi min rihil miski. Artinya, sungguh bau mulut orang nang puasa itu lebih harum di sisi Allah daripada bau harum minyak kasturi. Tapi di sisi Allah, di sisi manusia bau jua ya. Itu tuntung basahur tuh jangan lupa basikat gigi. Karena cagar seharian kada ini, inya di antara nang maulah muntung tuh bebau kan, amun seandainya inya anu kada mengkonsumsi apa-apa, bebau jua muntung tuh. Karena itu amunnya kita tuntung basahur, nah, sikat gigi, nah, besiwak, nah. Tetapi ujar ulama pulang nih, ada jua khilaf. Lamun seandainya jar ini, lamun masalah nang setelah zuhur nih makruh bagi orang puasa besiwak, amun seandainya perubahannya disebabkan puasa. Amun seandainya perubahannya disebabkan nang lain, seperti misalnya inya guring, mulai tuntung sembahyang subuh, bismikallahumma ahya, wa bismika amut, bangun jam 2.30 siang, 2.30 tengah hari. Itu kan muntung, bau mulut kan berubah, tapi berubahnya dengan sebab napa? Kalawasan guring. Napa hukum besikat gigi pada waktu itu? Sebahagian ulama memadahkan hukumnya kada makruh karena berubahnya bukan karena puasa, tetapi karena inya guring. Nah, karena inya guring. Nah, dan di antara nang punya pendapat, ya, pilihan dalam madhab kita nang memadahakan kada makruh bagi orang puasa nitu besiwak, yaitu Al-Imam An-Nawawi. Imam Nawawi punya pendapat ngarannya ikhtiar, ikhtiar Imam An-Nawawi, ya, pendapat pilihan Imam Nawawi bahwasanya orang puasa walaupun setelah zawal, setelah masuk waktu zuhur, kada makruh inya basikat gigi. Nah, ke situ dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, ini ada undangan sedikit jar. Undangan haul ke-30 Kiai Haji Muhammad Romli bin Kiai Haji Ahmad Radhi. Haul sidin insyaallah malam Selasa ini habis Isya. Seberataan nang hadir diundang. Diundang hadir. Allah Subhanahu wa taala. Wa ala kulli man nabi salihun jami' syamil khairat dunya wal akhirah. Ila hadratin nabi. Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، وفقنا وفقه أهلنا وقراباتنا فيهم، وقتل أنثى وذكر، اللهم يهودك واجعلنا من يسير وغفر الله كل ولي سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.